Tab tom zoo noog li. Nyob zoo os, hnub no peb tuaj xab loom Vam Ntwm Noib xam Koos na. Ces peb tua ib tug os noj thiab peb ho mus ntaus ntses los noj thiab. Peb yuav ci os thiab ci ntses na hnub no na. Hnub no kuv tus txiv tsev nquag nquag li, nws tseev tus os loj loj no rau peb ci noj na. Lawv kuj pais ntaus tau ib co ntses coob coob thiab. Ces peb yuav ci os ci ntses noj na, txhua txhua zaus peb noj hau thiab noj ua los yog lwm yam lawm ces hnub no peb ho yuav teeb cais ci tus lau os loj loj no noj. Rog rog heev li na. Ntses los ntxim qab tseem ciaj ciaj xwb no, ib pliag no ces muab ci noj. Lau os no mas tab tom ntxim ntxim qab rog rog xwb. Peb ci os noj, ntxim qab tiag tiag. Hnub no ci ib tug noj. Nws, peb ci no tsis rau xim lawm, daj tha mab xaj xwb, tus daj rhuv. Ci ntses thiab. Hnub no yog peb noj vaj tsi li? Hnub no yog vaj tsi? วันเด็กน้อยสากล วันปลูกต้นไม้ Ntxim qab tiag tiag, cov no yog ntses pam mooj. Ntses tsi no? Pam mooj, pam mooj, pam nuas cas no, pam nuas cas no, lub npe zoo tiag tiag, xoom tus ntses, ntses zoo nkauj heev. Yog phov ces nws ruam ruam ces nws tawm los. Pam nuas cas นี่คือเป็ดปิ้ง Yuav tsaus ntuj. Qab ntug nrad iab puag tim no. Noj ntau yam tiag, muaj nob pij soj. Cov no yog noog. Noog, nas. Muaj nas thiab. Nas ciav. Nas ciav noj txiv qhiav. Qe dab tsi li? Qe noog. Pom qe noog nyob plab qhab lej. Tus no yog tus niam tais uas nws pub thiab. Niam tais yog tus tsim, tus pub, tus tu, tus ci, tus ua noj ua tiav tiav yog peb khaws noj thiab. No, peb rau lub qhov cub loj no. Txhab noj tsis tag os, tsis txhab li os. กินไม่หมดแล้วค่ะ Ntxim qab tiag tiag li nawb. Ci tus os dlaaj ntsuv. Peb ces peb twb kom tuaj, peb ces yog npuas lais lawv yub haib yub nas khwv kauj xwb lawm. Npuas lais kis nyuj hias cab thwj. Xiab kab tsi nkawd xiab, xiab npau hab koob. Ntxim qab tag tag li lauj. Tuaj nram no tsom zoo nkaus txiav pas taws, tsis mas qhov tiag mas tsis yog lawm, peb ci tha mab xab cov ncaig nyob sab pem. Npaj nyaj kaj yuav tsaus ntuj, kab noog quaj zom zaws. Dua hua nab kuv kis mab lawm no. Kuv xav luag rau, kuv xav tias ntshe pob tsuas twb nyob na, ua cas kuv mam nco qab niam tais ntawd kuv mam nug na, ua yuav pob tsuas mus tua noog os. Pab tsis tau li no ces pab tsis tau. Rab suv peb tus os npaum nkaus tha xim tab sis mas tha mab xaj txhob txhob. Tsuav nqaij os, tsam no tab sis mas tsaus ntuj tshaj plaws li. Maim hiav li qha. Ua tus pa peb phob. Txog sij hawm noj, peb tsis muaj roj noj mov, peb noj saum txaj noj nplooj, noj pua nplooj tham mab xaj. Leej twg ua peb cov nyab mas siab loj thiab siab ntev tiag tiag, rau qhov tias peb tsev neeg coob dhau. Ua peb tsis qab mus ntxeev xim tuaj nrog peb noj. Pas tas twb tsaus ntuj tseem pom nkawd hlawv teb. Ces tam sim no txog lub sij hawm noj, peb muaj phab os, hnub no tsis yog phab pas, pas muaj tab sis tsis noj. Peb tshuav peb tsham ntses, plaub tsham nkaus tsis noj ntses, noj tsis tau ntses. Tshuav noog thiab tshuav muaj no phab nuv, phab pas, phab nuv. Li ntawd xwb, qhov tua peb kis koj.